Mae gwasanaeth yn rhywbeth sy'n wastad wedi cynnal Cymru. Mae o'n un o'r gwerthoedd hynny ddysgodd yn rhieni i fi, y ddau yn athrawon pan o'n i'n hogyn ifanc. Ac mae'n un o'r gwerthoedd dwi wedi trio basio i'm mhlant yn hun, y weithred o dal i nôl i'r bobl a'r cymunedau hynny roddodd gymaint i ni. Wel fori, mi gewch chi ddewis pwy fydd yn gwasanaethu yn cenedl ni dros y 4 blynedd nesaf. Pwyslais Plaid Cymru ar wasanaethu Cymru, efo'r sylw yn glir ar ein anghenion a'n dyfodol ni, nath yn nenu fi i wleidyddiaeth yn y lle cyntaf. Plaid sydd heb feistri yn San Steffan, dim ymyraeth, dim gorchmynion i'w dilyn, chi sydd yn gosod cyfeiriad i ni. Ac fel Phrif Weinidog, mi fydd y gwerthoedd hynny yn rhywbeth fydd yn anhywys i bob un dydd. Arweinyddiaeth wedi ddiffinio nid gan sloganau neu sgriptiau wedi sgwennu gen eraill, ond gan deyrngarwch i'r bobl a'r cymunedau hynny nath yn siapio i. Arweinyddiaeth sydd yn gosod hygrededd a charedigrwydd wrth galon popeth sydd yn wilaidd ac yn cynnig uchelgais newydd yn lle'r hen drefn. Felly fori, cymrwch y cyfle. Pleidleisiwch dros blaid sydd yn barod i'ch gwasanaethu chi bobl Cymru. A dros Phrif Weinidog fydd wastad yn rhoi buddiannau Cymru uwchlaw popeth arall. Pleidleisiwch dros Plaid Cymru.